Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 17 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Menua ke bisi dalam serakup Eropah atau ke EU deka numbuh ke kerjasama begulai enggau Perintah Sarawak ngerintis peluang bak senentang sumber kuasa baru di menua tu. Duta Besar EU ke Malaysia, Michalis Rokas, madah ke atur ti udah dipejalai ke Perintah Sarawak lebuh ti ngemansang ke dasar ekonomi digital mega endang perkara ti manah bendar. Ia madah ke EU mega deka nambah ke agi pemayuh menua ti ngemerat ke pasal perkara rampa benua, ubah iklim ngau pendigitalan ia ti nyadi sebagai ari perkara ti berguna benar kemaya hari tu. Sarawak diperhati ke nyadi contoh ke manah benar lebuh ti ngemerat ke pasal sektor hijau lalu ke pemadu baru atur ke ngena Sustainable Aviation Fuel atau ke SAF. We had excellent discussion, excellent exchanges. This is definitely not a one-off. This is something that we are going to follow up very energetically with the ministries in Sarawak and the various agencies. And we have a concrete plan in these 3-4 areas that I just mentioned to move ahead. Ia mega madah ke EU deka nemu ngosili agi dasar ti dipejalai ke Perintah Sarawak ba strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030. Michalis mansut ke jakunya ngagai pengarang berita udah lepas ti nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Tuju penemuai ia ba pengelamat 5 hari ngagai Sarawak ianya kena berandau ke pasal tunggak kuing ekonomi ia ti ulih dikemansang ke begulai ngau menua tu ngerembai ke penemu serta program bersilih pelajar. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas meri tabi puji ngagai raban penyelamat ti udah berjalai ke tengok pengawal sidak ngau manah lebuh ti mutar ke penusah bah ke bisi nyadi kemari ba sekedak endur di Kuching. Ia ke mega nyadi Chairman Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Sarawak madah ke tajapan bah semina nyadi di Kuching ngau tang semua orang ngau agensi ti berkaul udah ngerja pengawak ke manah lebuh ti mindah ke orang ke tasa ngagai palandur ngenduh di ti bisi disediaka. Baras memang kita kawal selalu. Ianya akan dipantau melalui pusat bilik operasi kita di tingkat 1, tingkat ground floor di Wisma Bapa Malaysia. Dari situ kita tahu matlamat baras itu adalah untuk mengawal kemasukan dan keluaran air. Dato' Amar Douglas dirandau pengarang berita lebuh tinggal bas orang ketasah Laban Bah bak palang pengenduh PPS Kampung Sinar Budi ngau PPS Dewan Masyarakat Setapuk di Kuching kemari. Siti agi PPS di Kuching dibuka pukul 6 lemai kemari, ianya PPS Dewan Serbaguna Taman Maliha. Naka pukul 10 malam tadi, 333 ikut orang diau ngenduh sementara bak 4 PPS yang kaum PPS di Kampung Segong, Bau. Berbangunnya bak sebengkah program bukai di Kuching, Dato' Amar Douglas madah ke kualiti ngau pemanah nama hasil lada di Sarawak patut dijaga. Ia madah ke perkara ti berguna kena nyaga reputasi komoditinya. Kenyadi hasil ti pemadu manah di Anjung Menua Sarawak ngagai Menua Bukai. Dato' Amar Douglas Uggah ngelalau agensi ngau upis ti berkaul berjalai ke atur ke patut ngambil ke orang ti berjual lada hendak nyampur hasil lada ari menua tu ngau lada ari menua luar kena nambah hasil lada ti dijual sida. Ia maksud kejakutnya lebuh ti nerima penemuai raban ari Upis Lada Malaysia MPB ngau kompeni Sara Spice Sendirian Berhad ba upis ia di Kuching. Kebuah le pihak laban pengawaknya tau benar meri empas ke hendak manah ngagai orang ti berjual lada nyampu serta ngacau peminta ari menua luar enti nyemak lada ti diterima hendak nitiah ke kualiti ke patut. Berbangunnya Dato' Amar Douglas ngelalau MPB nambah kagi pemayuh hasil lada ari Sarawak lalu matak mayuh agi orang bertanam ke lada di menua tu. Belak datai ba penemuainya Chairman MPB Dato' Anyi Ngau ngau Chairman Sara Spice Dato' Sri Doris Sophia Brody. Pengawal ti dipejalai ke Perintah Sarawak ke ngambil baru tanah rakyat dikerja belalau ke Kanun Tanah Negeri ngau Perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke kelimparinya bayar pampas ke diberi mega ditetap nitiah ke rega tanah ke diatu. Ia mana ke atur ngambil tanahnya dipejalai ke laban ti deka meri awak ngagai projek pemansang ke guna mensia mayuh. Aturnya mega sebagai ari inisiatif perintah ngangkat ke ekonomi ngau pengelantang bala rakyat. Ia mana ke rega tanah ke diatu mega tinggi berindik ari atur pemansang ti dipejalai ke perintah anti dibanding ke ngau rega tanah sebedau tu. Datuk Amar Awang Tengah bejaku munyi nya ba pengerami nyuaka chek pampas tanah ke projek pemansang perengka pengangkut mensia mayuh enggau Autonomous Rapid Transit, ART, Depoh Sungai Batu di Kuching. 70 iku orang ti bisi bempu tanah nerima chek pampas 23.4 juta ringgit nyadika atur kena perintah ngambi baru tanah ke besai 45.7 hektar. Universiti Malaysia Sarawak Unimas merambu deka muka program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan dalam Jaku Iban. Naib Chancellor Unimas Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid mansutka pekara nya lebuh ti nemuai meri basa ngagai Sapit Premier Dato Amar Douglas Uggah Embas di Kuching kemari. Iya madahka program nya deka dibuka ba baruh Fakulti Pelajar, Jaku enggau Komunikasyen kena mutarka penanggul suntuk pengajar Jaku Iban di Sarawak. Unimas ngarapka program pelajar Jaku Iban nya ulih dibuka lebuh maya semester satu 2025-2026. Kelimpah ari nya, fakulti nya mega bisi merambu deka numbuhka Opis Jaku Jaku Borneo ti nyerangkum Jaku Iban, Bidayuh enggau Jaku Melayu Sarawak. Ngenang enggau silik agi, Profesor Doktor Ahmad madahka Unimas mega deka nambah program Jaku Iban ke bukai, iya nya Jaku Iban nyadika profesyen komunikasyen nyadi kus elektif. Program tu ila deka dibuka ngagai sida ke belajar ba semester satu 2024-2025. Datuk Amar Douglas iya ke mega nyadi Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal sebedau tu udah dichiri Pro-Chancellor Unimas. Apin lama tu kemari iya bisi ngenataika buah penemu ti deka ngadaka program Jaku Iban ba palan pelajar tinggi nya. Poco-poco sebansa ari tanda ti udah sinonim enggau orang di Sarawak. Tanda tu mega dikena lebuh maya ti sesais enggau lebuh maya bisi pengerami lalu udah nyerakupka raya rayat sereta dikerindu semua orang enda ngira bangsa enggau umur. Apin lama ke udah, lebih 3,600 iku orang bisi enggau masuk ba Poco-Poco Marathon ke diatur Opis Perbandaran Kota Samarahan. Program tu mega udah mujur dipasuk ke dalam Malaysia Book of Records nyadi tanda poco-poco ke pemadu mayuh dipasuk orang. Poco-poco adalah satu daripada acara yang unik, acara yang diminati oleh masyarakat Sarawak, sama ada orang Melayu, orang Dayak, orang Cina, semuanya pandai berpoco-poco. Ini menunjukkan berapa banyak, berapa kuatnya peranan poco-poco dalam memberi keceriaan dan juga untuk merapatkan masyarakat. Ya. Program ke diatur ba pengelama sejam nya dipasuk orang ari umur 6 ngagai 70 taun. Poco-poco ni merupakan satu favorite dan kita melihat poco-poco ni, grup poco-poco ni memang ada di setiap kampung. We try to gather them. Kita coba kumpulkan mereka dalam satu occasion, bukan saja untuk orang kata satu kemeriahan, satu suasana yang menarik, tetapi dalam masa yang sama dapat orang kata apa nama, mengikat silaturahim dan dalam masa yang sama apa yang penting bagi kita nampak solidariti kita. Sida ke enggau masuk program nya ti bisi dirandau madahka diri berasai gaga bendar ati laban kelimpah ari sesais, program nya mega udah ngedut ke agi kaul antara pangan diri. Dan di situ kita melihat satu perkara yang begitu baik di mana dapat menyatukan berbilang kaum dan berbilang bangsa pada pagi itu. Di mana kita melihat Sarawak merupakan sebuah negeri yang begitu aman dan makmur. Poco-poco tu dapat menyatukan rakyat Sarawak, seluruh Sarawak lah, mun dapat lah. Lepas ya tarian sama serentak, lepas ya seirama lah semua lah. Menandakan orang Sarawak. Menandakan orang Sarawak bersatu padu. Si ada tingkah apa namanya, tak berkelahi apa semua lah. Semua sama. Si kira bangsa Cina, Iban, Melayu, Islam, semua sama. Semua kaum. And everybody unite under one song and one dance, Poco Poco. Of course, we're very proud that we can keep the harmony, peace, and the tolerance, acceptance, everything, the multiracial, and everybody in Sarawak has a share of the wealth and of the happiness of Sarawak. Poco-poco yang tengah merat ke kuing tubuh ke sebaka lebuh ti dikerja enda nyalah baka penyerakup bala rakyat di Sarawak ti endang udah lama ditanggam kenyau ari suba. Polis Julau udah nangkap 4 iku lelaki ti berumur antara 32 ngagai 53 tahun kena berjalai ke tasat kes ngemba Kaban Parlimen Julau Datuk Larry Sng Wei Sien. Kepala Polis Julau DSP Andam Sulin bak sebengkah penerang media madahka 4 iku lelaki nya ditan ke urang pukul 6 lemai kena hari 1 tu tadi. Datuk Larry madah ke empat iku lelaki nya dipelaba ke enda puas ati laban ti nerima ampau RM5 ti diberi ngagai sida nya maya iya ngabang Taun Baru China ngagai Pelilih Pakan kena 11 hari bulan 2 tu tadi. DSP Anda madah ke udah ti nangkap empat iku lelaki nya, kes tu mujur diputar ke dalam timpuh 24 jam. Kes ditasat ngena Seksyen 506 Kanun Keseksaan lalu enti nyemak ditetap ke salah tau kena ukum jil nyentuk ke 2 taun tauka ukum duit tauka kena kedua bansa ukum sekali. 54 iku orang peranak menua luar udah ditanka bagi penerit adat Opis Imigresen Kuching ba Ops Sapu enggau Ops Sita ti diatur kena hari 3 enggau hari 4 tu tadi. Opis Imigresen Malaysia Sarawak ba sebengkah penerang ba Facebook madahka operasi nya diatur ba kedai enggau palan endur orang bejalaika projek ngaga rumah. Semua sida ti ditangkap diukum ngena Seksyen 15(1)C sereta Seksyen 6(1)C Akta Imigresen 1959 Palang 63 enggau Seksyen 12(1)F Akta Pasport 1966. Berebak ngunya Unit Penerit Adat Imigresen Lawas mega bisi bejalaika Ops Kutip kena hari 4 tu tadi ba sekeda endur di pelilih nya. Rambau operasi nya ti dipejalaika, siku peranak menua Filipina ditangkap ketegal ti nadai ngembuan dokumen enggau pas ke sah kena gawa di menua tu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka meredeka. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.